Kumna mathangc khou aniu khang chamlou nimei Doctor Jenny, gynecologist, Tamenglong Hospital kamei hei ni. Kumna Doctor Jenny hei aniu doctor hei ni katuang katuang specialization hei kumna baina nai the kummei ganv khou Doctor Jenny hei aniu ntumei nunc tuang lam khou, tuna puan tuang lam khou puni aniu specific swna very in depth swna aniu ntumei tuang health khou kamei specialize swmei the. Kumna kamei Tamenglong District Hospital khou taw taw kumna phungc a bammei tuang the. Kumna again kumna aniu tuang third panelist khou aniu tuang preacher kailouna bammei Ma'am Kariu Galiu Kakmei Kazo, kumna ma'am ni ryanramei sini mi tuang seat khou kumna laloumei khang ta request swmei tuang the. Kumna aniu tuang hei kaganv, kumna straight kumna ta kai puni the. Kumna panelist pang ruina, kaniw ruina aniu khang dinclou nimei kaguay tei one by one kumna mathangc mathangc khou kumna dinclou puni the. Kumna tei kumna discussion ganv hei ni kumna nai puni. Aniu ntumei pang khang kaniw ruina dinclou kamei lungc khou tei thahian nimei or ram ki tei aniu tuang doubts phungc a bammei tuang nai nang pu hei ni mi kaguay tei kumna clarify swmei ganv hei ni kumna nai puni twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna without much wasting time kumna ka ai Doctor Jenny khang kumna kaganv hei tiilou puni. Kumna kaniw tuang presentation hei aniu hu khou naina bammei tuang screen kanei khou ni kumna pictorial presentation kaniw sana bammei ganv khou picture ganv sa related swmei tuang picture hei ni kumna lianna bam puni. Kumna tiki asei hei in a way God has blessed us with beautiful this sunshine kum tina how katina how nthan mak mai ni bam bam nuh the kum sini mi tini kumna time to time kumna zauc khou kumna be kumna kaniw tuang speech kaniw ruina salou bammei tini kumna dincna coordinate sw kai la khou twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna number one khou ai Doctor Jenny khang kumna kaganv hei tiilou rey the. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Sei tu neih patna, meic guayna chu sini, tina kheng gay mak pung the twna lwm e. Ma, sei reyliang tap tapmei khou Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku e, heikummei tuang kaganv gaymei tiilou bammei khang. Kaneimei khou aniu tuang organizing committee guay ta kan daina thuanc ku e, kalam thu aniu pui nunc khatni ntumei nunc tuang largest gathering khwang di the twna kan ning e. Heikummei tuang gathering khou ai lui makmei suan khwan sini, thay makmei azuh nai bam khwan sini, pui nunc khang khatni ntumei nunc khang kage naimei tuang kasek tei dinclou o twna guang samei ganv khou, hei tuang opportunity khatni hei tuang platform tiilou bammei khang ta kanganv makna thuanc ku e. Kumna sei hei aniu pang khou aniu tuang Chief Medical Officer Ma'am Gracie ni bam e, baihmei zu kamei ruina thay bu thay hian bammei tuang de akhang suang tiki thu, ai rui katitna thaymei lungc khou, sei hei aniu pui nunc khang khatni ntumei nunc khang kage nai pung e samei tuang lam khou tei ai katitna awareness tei dinclou ni pi tuang e. Kalam thu aniu hei ntumei nunc hei pumh gay zei gay khang mpeyna kage nai e. Kalam thu aniu hei pumh gay zei gay timei sei thu aniu kaikhunc ni si puni, aniu society ni si puni. Dula nei aniu ruina chu kan the, khatni aniu tuang theme swna kang khou naina bam the, Godly Women in a Changing World samei ni. Ravchaptatmei pui khatni kaikhunc khou, society khou gay khou tw sei thu, rav kalummei hei ranv gut khou sei thu, rav ningmei hei ranv gut khou sei sei thu, aniu spiritually na ramhna physical well-being kan mpeyna kage nai. Aniu hei pumh gay timei hei thu rav ni kalum ni mak ge na ne. Rav kalum khang kan aniu khou pumtan mak ge na. Kummei sei ti thu, rav kalum khang pumtan nai ni sei thu, aniu kaikhunc khou aniu ganvna nunc ta ravchap khou zay gut khou sa e thu, aniu pum gay zay gay khang hei mpeyna kage nai the. Hakchang pum hei mpeyna gay khang kage nai the. Kum pi zaeng khou ruina, sei thu aniu ai rui swna thu spiritual lam khou gut lak e. Tiki hakchang pum hei takumhmei se gay nuh puni bo samei tuang lam khou katitna dinclou ni the. Reyliangmei khou aniu Psalm 139, verses 14 khou tei kumna dinclou e. Fearfully and wonderfully made na ni, dala nai ke aniu chu kan the hei ta. Kumna, aniu hei Ravguangc tuang lulungc khou, khatni Ravguangc tuang angak sak sakmei tuang lulungc khou, sarinna gay kamei lulungc khou aniu ta hei damclou tuang de na ni. Mei tei, mei tuang lulungc tei aniu rui manifest sw dat khou samei meic guayna khou chamriatlou ni pi tuang de. Sei hei, aniu tuang Fifth Women Conference, RBCC tuang 2023 khou tuang conference khou, sei ai ruina katitna dinclou nimei thu, aniu khou misconception azuh nai e ni. Aniu ruina, latna aniu khou dincloumei, aniu generation after generation dinc kei kamei tuang lam tei ai katitna kumna, na khat chumhmei tei tabui cho, khatni scientifically tabui cho samei tei ai hei tuang kalam khou tei katitna, myths and merits le, khatni the facts samei tei katitna kumna dinclou ni e. Reyliangmei khou, aniu khou myths and merits hei, ntumei na samei hei, kapui samei tei mpeyna nlatmei tuang he, samei tei ai sei salou ni pi tuang the. Khou dungcna bammei guay kan, ai samei hei, chumh ding e samei tei laalou pung e twmei ning e. Kalam thu, tabui cho sam ganv khou, facts tei tabui cho sam ganv khou, na samei hei, tumei ni bam kan do, gaymei ni bam kan do, Ravguangc tuang suaihiam di na ni. Kummei sa hei thu tumei na pualoumei ganv khou, kapui kapu ruina, hei hei, puarit re twna laaloumei samei thu hei tu mpeyna latmei tuang e, kummei zaeng khou rui mei tuang latmei tei aniu ruina, sinduak ta khou samei, kariatlou ni pi tuang the. Khat da ruina, ntumei hei, bu chaeng ta thaumei ganv khou, aniu tuang society khou thu hei tei chang thu pat mak ge ki, thow kummei society baihmei azuh khou thu, ntumei hei bu chaeng gang kanei sa tei phuam the, kamei hei, kakai, sex nuh mak khe, kamei rui suangloumei tuang nap ganv si tu dat nuh mak khe, kahi dat nuh mak khe twna kata hei outcast na lou e na ni. Ntumei hei bu chaeng ta kan the thu, thow kummei society khou, o, kamei si, ntumei hei siangloumei mansei di the, kahi dat nuh mak khe twmei tei latmei tuang e. Kalam thu, aniu ta hei, Ravguangc ruina nzian bu lana, Ravguangc ruina naturally damcloumei ganv khou, ntumei twna damcloumei ganv khou, aniu tuang lulung khou, aniu pumc khou, bu chaeng tat thaumei hei natural process di na ni. Aniu khou Ravguangc ruina reproduce sw dat tu khang, aniu khou ruina mansei dam bu pat dat tu khang, Ravguangc ruina mbuna suaihiam tiilou e na. Tei thu bu chaeng tat thaumei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam tei aniu khou manifest swlou tuang di na, Ravguangc tuang zauzian tei aniu khou dawlou pi tuang de. Kum pi zaeng khou ruina, bu chaeng tatmei hei phuam e, khatni bu chaeng tatmei hei siang e samei tei thu mpeyna latmei tuang conception e samei tei salou ni e. Kumna kathumhmei khou swna, ntumei na akhat hei, misconception akhat ta the, bu chaeng tat kahou lana, any contact gaymei na akhat ta contact swlou kan thei, na phungc e tui samei kan, aniu galau nunc, twna nunc khou bam khwang e, gay thu meipui nunc tuang conference the ke twna galau nunc azuh ni bam khwang e, kum pi zaeng khou ruina hei tei ai clear swlou ni pi tuang e. Hei tei kan latmei tuang de, na phungc patmei, kapumc rit guangmei samei thu, gaymei ntumei tei kanei ruina intimate relation khatni sexual relation naimei ganv khou na ruina na phungcpui tuang de. Kumna padeihmei khou swna, bu chaeng tatmei ganv khou duilou riu samei kan niw sw e ni, niw pilou nuh mak ge, dui chumei rui lou riu samei kan niw sw khwang e ni, hei tei kan latmei tuang concept akhat re. Samei thu bu chaeng tatmei ganv khou aniu hei duilou katup ni ni the, duilumhmei tw ruina aniu pumclou e sa thu, aniu khou, thow kummei thu bu chaeng tatmei ganv khou kasian sumei, kapi bammei ni, katan nang e samei nai ni, kum sa khou thu kaneng kaneng nunc nei nang e samei nai, kummei azuh tei encounter sw e na, kummei sa thu, dui lum gun gunmei tw ruina lou e sa thu, mei tuang symptoms guay tei kan relief ti sw e, mei na rapna hygiene tei maintain sw e na. Khat da ruina, Hei hei twna galau nunc khou khatni busaeng gang reymei nunc khou tei kummei tuang misconception ke nai kan tuang e, ai kan thaylou hei hei tabui cho samei ganv khou, first mens ni busaeng gang rey liangmei ganv khou, niw thu twna pha pat timei ganv khou, niw pumc hei kaluan thaumei ganv timei thu, niw tuang hormonal changes hei gangmei ganv timei thu, sanbut pagei ding e na, sanbut pageymei tei busaeng tatmei tuang, na khat tu rui aniu rui na sinmei phey tu rui khatni, na khat tu rui paste tu rui khatni zei tu rui na niw zau phi sai thei, hei sanbut ti gay e samei kan, sana katuang e ni, sa madai. Nai khang e boarding bammei na nunc, twna nunc, khatni nangniw galaumei bam khou nangniw kan sana khang de. Sw ni sw gang khang e mei tei. Samei tu niw boarding bamna, niw boarding bamna mei ti sw gang e na, niw tuang senior nunc rui samei ni, niw ruprian nunc khou. Tiki scientifically khatni hygiene zat thu zauc guang e thei, mei tu mpeyna latmei tuang practice the. Hei ti sw lak ni nai, samei tu it's very, very unhygienic ni, hei ti sw lak ni nai. Khat da rui na, aniu rui na, busaeng tatmei tuang zei hei mphuammei tuang zei e twna kan la e, hei ti kan latmei tuang akhat e, busaeng tatmei tuang zei thu phuammei tuang zei ramh mak ge, aniu pumc khou rui than thiak thiakna patmei tuang zei de. Khat da rui na, ntumei nunc thu masana mahou sa zei swan e, kalam thu kamei thu bu pum hei zei tat tabui zaeng khou rui na, busaeng tat tabui zaeng khou rui zei swan e samei ti kan lan e. Kalam thu busaeng tatmei ganv khou, normal swna tatmei ganv khou, aniu khou just 20 to 80 ml amount of zei na dina tatmei tei ni. Hei ti rui sang ho aniu khou zei ti swan khang khat si mak ge. Kalam thu aniu 20 to 80 ml zei samei hei just niw tablespoon ti thay khang de ni, niw spoon sinswmei tei ni. Hei tuang just 3 tablespoon tuang amount kummei na dina niw zei maanmei hei niw pumc khou rui. Kum tabui thu, hei kummei spoon kathumhna tu rui maanmei rui thu aniu khou hei zei ti swan zat ni tu ramh mak ge na. Tiki thu, hei tuang 80 ml ru ku lana hei khang ti suang buna maan kan ni thu, zei hei tat kan ni thu, ka thu zei ni swan bam nu de. Tiki normal tuang zaeng khou tatmei nunc thu zei swan khang mak ge. Khat da rui na, niw busaeng tatmei ganv khou, niw taanv ritmei taanv nuh mak ge, bucket kakheng nuh mak ge, thingriam ta nuh mak ge samei tuang misconception kase kan nai e, hei ti kan latmei tuang de. Busaeng tatmei ganv khou aniu physically active sw ni tuang de. Physically active swmei ganv khou, exercise sw katupmei ganv khou, aniu khou sian sumei, pi bammei, azu menstrual symptoms azu tei relief sw e. Kalam thu aniu hei physically active swmei ganv khou, tat kalu karatmei ganv khou, taanv taanmei ganv khou, aniu tuang blood flow ni zei luangmei tei aniu tuang kage naimei bam khou, aniu tuang na khou khou zei guangmei tei mbu twmei zaeng khou rui na, hei tei aniu khou sumei khatni ryanramei tei relief ti swlou e. Khat da rui na, aniu period tatmei hei, hei hei twna nunc pang khou sana khang e, nangniw group khou, nangniw gang khou, ganv khat gang e sa tei next kum ganv khat kum gang da ri tei, ning e tei, twmei tei kan sana e ni. That is also wrong. Kalam thu tabui cho samei ganv khou, aniu hei mei pum akhat akhat khou aniu tuang biological, hormonal cycle tei bai bai ngam de na ni. Kum pi zaeng khou rui na, sin swmei tei thu, asei akhou guang e sa tei, athuan kadauh e sa tei, apammei na khou guang dat, hei ti thu, aniu tuang hormonal, aniu tuang cycle tei kazauh tabui zaeng khou rui guang tuang de, hei tei sin sw tuang e samei tei kan latmei tuang akhat re. Khat da rui na, busaeng tatmei hei everybody meic kathuicna khou zaeng suina tachat bu e samei tei kan latmei tuang akhat re. Akhou zaeng sui tachat bu lungc khou gang mak khe sa ta tuang mens tuang problem nai thei ta aniu lung ryanra thau e na ni, hei tei kan latmei tuang akhat re. Kalam thu, busaeng tatmei hei meic kathuicna khou cham mak khe, katuang cycle tei meic kathuicna khou cham mak khe na ni. Tau aniu tat kanakna guangmei nunc khang thu, cycle tuang length hei 21 to 35 days hei aniu normal e twna sa na ni. Tu thu within 21 to 35 days lungc khou tat kan ni sa thu no problem. Kum liki galau nunc, sabuan nunc, teenager nunc khou thu it can range up to 45 days cycle de na. Tu 45 days cycle lungc khou kum tat bammei sa thu problem mak ge, aniu lung ryanra khang mak ge de. Khat da rui na aniu hei busaeng tatmei hei tumei nunc khou na de, ta aniu ning e ni. Tiki, ai sei salou nimei thu busaeng tatmei hei tumei nunc khou na ram mak ge na. Tiki transgender men as well as Transgender women, they experience mens ni. Sam thu transgender men and women samei thow cho sam ganv khou, kapaeng khou thu gaymei ni, gaymei bammei cho ke kalung thu ravpui ramdam samei khou gaanvsaekc nunc hei kummei tuang problem nai na ni. Kapaeng khou thu gaymei the ke kalung khou tumei tuang na nu nai twmei thu hei kummei nunc di kan mens experience sw e. Kummei zaeng khou rui ntumei nunc rana ramh mak ge ke transgender men as well as transgender women mei mens experience sw e bu saeng tam hei ni. Mi thu next khou, I move on sw dat nimei thu, aniu hei ntumei akhat sw bi zaeng khou ruina, aniu ta ho, aniu pui bunglung bam khou ruina, aniu thei dat maksan, aniu tarou gut dat maksan khou, aniu hei problem encounter sw na. At every stages of our life ni, aniu problem encounter sw e kum zaeng khou rui. Mei tuang lungc khou tei adolescent phase khou, khatni twna pha patmei ganv khou, teenager tuang stage khou, 10 to 19 years lungc khou, aniu ruina encounter swmei tuang problem nunc tei kasek ai ruina mention swlou ni e. Reyliangmei khou thu teenager pha pat the, twna pha pat the, samei tukung khou rui thay khang cho tei thu, bu saeng gangmei ni, hei one sign the. Hei bu saeng gangmei tabui cho sam ganv khou monthly hormonal changes gangmei theilayna, aniu khou hei bu saeng guang puni the. Hei ta, hei rui dinhmei thu, aniu hei mature sw pat the, meic pha pat the, twna dinhmei tuang e. Kumna katuang na khat hei age group ruina 11 to 15 years khou, hei lungc khou guang e sa e thu normal de. Kumna katuang cycle length ruina 21 to 35 days, mean ruina 28 days ni. Duration sam thu timik sing hei 4 to 5 days. Kumna amount of blood loss ruina 20 to 80 ml lungc khou normal bam puni. Kumna thow kummei thu ai OPD dungcna bammei ganv khou kan hei kummei encounter sw e, kapui nunc ni. Lung ryanrana kana nunc, twna nunc ta duang gangmei tuang kaganv khou, as kamei hei theikum ta ruina mens thu kahow the tiki, kahowlou taimei tang hei bu saeng gang dat mana, lung ryanrana tabui sw tina cho, tabui suaimei nai tina cho, zauc pat nina de twna gangmei zu kan nai e. Ma sei ai nangniw khou salou nimei thu, twna akhat hei, twna pha patmei ganv khou, first 2 years ni, tingkum kanei phauh lungc khou thu, twna pui hei katuang bu saeng irregular swmei ni. Hei tei thu normal process de, normal physiological process de, kalam thu tabui cho samei ganv khou, aniu bu saeng tatmei hei, aniu tuang physiological processes nunc, hypothalamo pituitary ovarian axis hei samei thu aniu taw hei, hei hormonal changes gangmei hei, aniu buak khou ruina, aniu pituitary gland kai dat lana, aniu tuang ovary khou, ovary samei thu aniu tuang tumei nunc tuang karik patmei bam ni, hei khou tei axis swna nai pi tuang e na ni, katuang chain of action ta mathangc mathangc kai tuang di na, mei tuang chain of action tuang axis ta mature sw sui ti mak pi zaeng khou ruina, katuang mens hei irregular swmei tiken kacha de, kum pi zaeng khou ruina, nangniw gayna kan lung ryanralou rio, first 2 years thu, hei ta irregular swmei tiken kacha de. Next khou, niw, twna pui nunc, chabuan nunc khou encounter swmei tuang problem kasek hei, premenstrual symptoms samei kan encounter sw tat ne, hei ganv khou, tabui cho sam ganv khou, bu saeng gang zai ni rian ta, khatni bu saeng gang bammei ganv khou kummei ni, meic khang phun tiat tiatmei kummei, nap tu ni makmei kummei ni, meic syan sw gui sw guimei, pi sw gui sw guimei ni, tei, now chu e samei breast tenderness ni, mi now chuna twna complain sw gangmei nai, mood swing sw lana ni, ganv khat ta si kachu ni mak, bu sum bumei, meicpui mu bu sum bumei naimei, aniu sa ding e ni, normal di de, aniu tumei nunc khou. Kumna, khat da ruina bu saeng tatmei ganv khou mpeyna suna gaanvsaekc nunc thu zip si zip thau ngam makmei nunc nai na ni, pu tulou twmei tei thau dat ngam makmei nunc kummei nai na, hei kummei nunc ti kan, medical attention kagi nai e. Kumna khat da ruina irregular menstrual cycle ni, ai tingkum kanei phauh lungc khou thu katina irregular swmei tei kacha de sa bammei cho ke hei tang ganv ni sei thu, thow kummei OPD khou most common problem tei hei ai guangmei, bu nai sini, bu thumh sini, mens guang mana, bu charuk nganv si gang makmei azuh nai na ni, tatsui mana twna kang complain swmei azuh nai e. Hei hei most common problem aniu chabuan nunc khou irregular menstrual problem tuang cause tabui cho samei ganv khou PCOD samei, polycystic ovarian disease samei akhat naina, hei kiu thu tabui cho ta hormonal imbalance e. Hei tuang hormonal imbalance e tukumh khou rui guang tuang cho sai thu, aniu hei taw kan taw tuang zuk khou thu, life hei aniu panty hei mpeyna easy sw kei thena, mpeyna chiu kei thena ni, taanv ni taanv da thuy mak khe, satra the, latrik chammei the tu khou ruina dungc dana latrik pa the. Kummei ganv khou tu zangmei ti kan kaganv chana tu mak khe. Aniu hei tu ni nimei junk foods ni, Maggi thaymei, taw, any, bazar khou available swmei tei aniu tu tan ning hei na. Kum timei thu aniu khou fats hei accumulate sw the, nuai thau the, pum tei rit thau the, physical activities mak khe, kum timei thu hormonal imbalance hei guang tuang e na. Mei tuang hormonal imbalance tei, aniu chabuan nunc khou mpeyna common sw e, kum tipui zaeng khou ruina mens hei keng ti, irregular ti sw gangmei ti kan nai the. Kumna thow kummei azuh khou mens hei heavy swna, mens tagay lana bu chaeng tagayna gangmei kan azuh nai e. Kumna khatna very other common problem ruina pisuai, baengmei tatmei ni. Baengmei tatmei, mei khou dungcna bammei guay khou, somewhere someday ni mei experience sw khwang e. Pisuai baengmei tatna, tatgayna tatna, thakna samei kan mpeyna complain sw e, mei mpeyna common swmei tuang symptoms akhat the. Khat da ruina, zun chaeng karik naimei ni, UTI samei, aniu twna pui nunc khou thu UTI hei mpeyna common swmei tuang symptoms akhat re. Kummei zaeng khou ruina hei ta aniu tukumhmei sa tei prevent sw nuh bo samei ti kan aniu, chak khang kage nai e. Khat da ruina aniu teenagers khatni adolescents khou common swmei na sexually transmitted disease ni. Heikum pi zaeng khou ruina aniu chabuan nunc khou sex education samei mpeyna kage nai e. Kalam thu kaniw ho chabuan, thau rey hup hupmei nunc timei thu hormonal changes ti gang timei thu kaniw khou urge azuh ke nai e. Kumna mei tuang, sexual talk samei aniu kaikhunc khou thu mpeyna, sanu saneimei tuang lat kumcna aniu kakhan nina kum timei thu aniu nac nunc khou aniu khat si educate swlou dat mak khe na, chamlou dat mak khe na, mei sexual practice hei ni. Kum pi zaeng khou ruina aniu hei school khou thay mak ge, kaikhunc khou thay mak ge, mei tuang, kum sa khou tu, mei ta kaikhunc khou loumei tei aniu kaikhunc khou lou dat nuh mak khe. Aniu nac nunc khou ncham nina the, sexual practice hei, safe sexual practice samei tabui cho samei aniu nac nunc khou ncham nini the. Kum kalam thu tabui cho sam ganv khou mei thaylou mak khou rui, nchamlou ti mak khou ruina safe sexual practice hei tabui cho samei thay ti mak khou ruina kaniw hei swzin swzu the, swzin swzumei ganv khou leina azuh ni pat the. Leina azuh mei tei, mei tuang leina azuh tw ruina panty azuh tatmei si nai the. Kalam thu mei sexually transmitted disease nunc pang khou tabui tabui nai bo samei ganv khou gonorrhea samei akhat nai the, syphilis samei akhat ke nai the, HIV AIDS samei nai the ni, kumna herpes, kumna hepatitis, hepatitis niw thay ngam bammei tuang the, hei ti kan sexual route khou rui gay thu pat the, kumna, cervical intraepithelial neoplasia samei aniu na khou mun khou ni virus akhat, human papilloma virus samei akhat ruina karik akhat ta ruina gutloumei ganv khou leina ti pat lana mei tei, kaganv chana treat swlou timei thei thu na khou mun tuang cancer pat lana hei tei zauczaicloumei ta mei tuang cancer stages ku lana mansei panty azuh maan kamei nai the. Kum zaeng khou rui section khang nai, bacterial vaginosis ni, niw pisuai baengmei tatna thakna kummei tei khatni, trichomonas vaginitis samei kan akhat nai e. Kumna hei tw ruina, kum sa tu PID kummei kan cause sw nuh the, pelvic inflammatory disease ni, niw kalung ho, na khou lungc thu, na khou thay mak ge, na chaeng thay mak ge, kumna infection naimei ganv khou niw bungchum, nangna mei sian swna ni, phey suai baengmei tatna mei zaeng makna kum swmei tei, mpeyna encounter swmei kan nai the. Khat da ruina, niw teenager pang khou, encounter swmei problem khat da ruina unwanted pregnancies, kumna gynecological malignancy ruina cancer, niw napui nunc chabuan nunc khou encounter sw gaymei tuang cancer form akhat ruina ovarian cancer samei ni, ovary tuang, se, niw tumei nunc tuang, kadui patmei bam tuang cancer tei kan mpeyna encounter sw e. Kumna psychological disturbances khatni substance abuse. Substance abuse hei, gaymei na ramh mak ge, zauczangmei, makhou tipmei ni, nisa tumei, taw tuang zuk thu, gaymei kan tumei kan equal di the. women rights ni, women empowerment, feminism samei gangmei ganv khou, gaymei rui tatmei guay tei ntumei ni taanc nuh de twmei khou mpeyna tatmei nai e. Kummei zaeng khou ruina, kaniw tuang thauna gaymei khou tina rapna zauh zangmei khou ni aniu twna nunc, chambuan nunc hei thauna gaymei mpeyna azuh nai thina taw hei. Ma, zauhna rapmana drugs tumei khatni, nisa puat azuh hei thuina takna tuna bammei nai thina ni. Kum zaeng khou rui hei tabui zaeng rui cho sam khou peer pressure, aniu tuang external, kum sa khou tu environment khou, prevalence sw bammei theilayna tatmei kan nai the. Kumna taw hei, ai, sakei kamei lungc khou tei problem encounter swmei azuh thu salou kan the tiki taw hei tukumhmei sai tei prevent sw dat nuh bo, meic kumhmei khou tei rui, meic kumhmei tuang thauduak khou tei ruina kumhmei ta ngak thuang nuh puni bo sam kha reyliangmei khou sexually transmitted infections khatni reproductive tract infections ni, safe sexual practice sw thay mak khou ruina patmei tuang karik karuh nunc, reina nunc khatni niw na saeng khou guang nuhmei tuang karik karuh nunc tei, infection nunc tei kumhmei sai tei ngak thuang nuh bo samei tuang kalam khou kathai cham dat lou khou reyliangmei khou safe sexual practice, reyliang tap tapmei khou safe sexual practice. Mei tuang safe sexual practice lungc khou tabui tabui nai bo samei nganv khou, reyliangmei khou partner gay mak khang ni. Ai nangniw nui ni bang khwang e tiki, ai kum mak ge ta ning bang khwang e ke, aniu kum e sa pi tuang rap mak ge ke, thow kummei kum bammei tuang nai sei tu, hei tei aniu ruina, nuhmei kam hei tei kum sw mak khang, multiple sexual partner samei hei mpeyna important na khat re samei tu, thow cho thow, thow rin rui na phungc bam bo samei aniu thay ti mak pi zaeng khou ruina, hei tei khat khat khou kumna khatlou khou rui nengloumei azuh nai e kum pi zaeng khou ruina, nu, na khat ri sei tu, mei hei multiple sexual practice, partners nai mak khang, khat dat ruina, aniu, na khatmei ganv khou, intimacy naimei ganv khou, condom sizin khang ni, gaymei nunc khou condom sizin khang, twna pui nunc khou diaphragm samei nai e, mei ki, female diaphragm sana ni, hei barrier method, aniu khou karik karuh gut mak khang ni, hei tei sinsw nuhmei nai e, kumna, khat dat ruina, very important ni, twna pui nunc, sabuan nunc, tingkum 12 khou rui 18 phouhmei lungc khou, khatni thow kummei, hei kummei tuang sexual exposure makmei nunc ni, gaymei tumei thaylou makmei nunc khang tei, HPV vaccine samei akhat nai e, mei tuang vaccine kiu thu cervical cancer ai kara sa kamei tei CIN ni, human papilloma virus samei tuang infection khou rui ngak thuak nuhmei tuang vaccine nai e, kum pi zaeng khou ruina, pui nunc swmei, asei hei nangniw tuang duan akhat tiswlou o, nang na nunc tingkum 12 khou rui 18 bumei lungc khou, hei kummei tuang exposure makmei na nunc khou tei, mei tuang vaccine hei tiilalou khang swlou o, samei meic guayna khou request sw pi tuang e, kalam thu tabui cho samei ganv khou, mei tuang vaccine hei at least 70% phouhmei nunc thu, mei tuang cancer thuan dau cancer pat nuhmei khou ruina, na khou mun tuang cancer pat nuhmei khou ruina ngak thuak nuhmei tuang, vaccine akhat re kum zaeng khou ruina. Mei tuang vaccine hei dose kasumh la puni, aniu hepatitis tuang vaccine lamei ti kumna dose kathumh la puni, zero dose, after 1 month na bu 6 tang ni kapmei tei mei tuang vaccine ni kap puni, mei tuang vaccine ni kaploumei ganv khou katuang lifespan hei 7.5 years phouh hei mei tuang vaccine hei effective sw na de. Kumna khat dat ruina, aniu mei prevent sw khang hei, aniu contact tracing and effective treatment ni. Kum sa hei thu, nang hei, mei tuang sexually transmitted infection hei nai the samei thei sa hei thu, nang thow khou rui cho, mei tuang infection patmei samei tei, kakamh ta nuh mak khe. Kakamh e sa hei thu, mei tuang leina hei khat khou rui, khat khou rui, khat khou rui, pat khe, pat khe, pat khe, pat peng pat kan ni sa hei thu, aniu society hei gay lak ni pui zaeng khou ruina. Meic zak nuh mak ge, meic zakmei tuang puat ramh mak ge, mei hei guang lana treatment laa zay khang, laa zay lana gay dat zay khang. Kumna nang rana rap mana, nang khou thow khou ruina mei tuang karik e pat tuang cho samei tei phu pat lana, meipu, meipui tei kian treatment tiilalou khang, mei hei lungning daina talou o samei tei kian salou ni e. Kumna khat dat ruina, aniu, na puan, tupuan na puanmei ganv khou khatni, na abortion swmei ganv khou, khatni copper T kummei hapmei ganv khou, hei tei, than thingna sw khang, hei kummei kaguay steps hei, aniu hei, mei lai sa hei thu, sexually transmitted infection, khatni, reproductive tract infections khou rui ngak thuaklou nuh the. Kumna khat ruina zwn chaeng karik naimei kan mpeyna common sw e, mei tuang hei tukumhmei sei the aniu ngak thuak nuh bo samei kan katina kathai cham da khou kalam thu aniu ntumei nunc hei ravpui ramdam khou aniu tuang zwn chaeng hei, zwn chaeng khatni aniu tuang thuang hei mpeyna nana khat nai ding thila ni, aniu thay ngam bammei tei the. Kumna dui kan duina gaymei nunc le ta compare swmei ganv khou aniu tuang zwn chaeng hei duina ni, kum twmei thu infection sw khang aniu khou chances mpeyna naina kaw na, na infection swmei hei nchei nunc khou dungcna bammei nunc pang khou nai khang de, every month swmei azuh si nai tuang de ni. Kummei sei thu hei kummei tuang infection khou rui kumna ngak thuak nuh bo samei tuang kalam khou aniu kathai cham khou number one thu aniu zwn hei kheng mak khang kasi nimei ganv khou tei kasilou o. Kumna khat ruina meipui nunc khou salou nimei thu aniu hei tumei nunc hei family paan kan ni thu, kaikhun tampi duan kan ni thu, intimacy hei naimei thu kariak di the, hei ti thayna bam tuang the ni. Kummei sei thu intimacy naimei ganv khou nang nei nei ruina gaymei tumei kariulou tangmei ganv khou tei thau lana kasi gatlou o. Kasi gatlou o. Kasi gat mana nangniw rui hold back swlou kan sei thu mei khou tei rui nangniw khou karik gut nuhmei naina ni, zwn chaeng infection gang nuhmei naina. Kum zaeng khou rui mei tuang practice hei mpeyna gaymei tuang practice akhat re. Nang nei nei intimacy nai ta rap kariulou taanv kan the tei thauna kasi gatlou khang ni. Kumna khat ruina dui zang gayna zanglou o. Kumna khat ruina aniu tuang private area tei khiumei ganv khou, mei hei nangniw thay bam nuh e, thay mak bam nuh e, khiumei ganv khou aniu ruina thei zat khou ruina hu zat ku mak khang, hu khou ruina thei zat gulou o khiumei ganv khou. Kummei sei tei thu tabui zaeng cho mei hei sa bammei hei sam thu, aniu hei latrine tatmei tuang phoukai khou tei thu karik karuh mpeyna naina, karik karuh gay twmei thu aniu ruina thei zat thu aniu lei khou tei ruina hu zat khu khu kan ni thu mei karik tei aniu zwn chaeng khou introduce swlou nuh na, kumpui zaeng khou ruina zwn chaeng zat thu ruina thei zat keylou o. Kummei sei thu mei tuang karik tei aniu prevent sw nuh na de. Khat ruina pre-probiotics samei ni, aniu khou karik gaymei, aniu pumc khou gaymei rik, simei rik kanei na, gaymei rik tei rui gay sei thu aniu pumc gay the, simei rik tei rui gay ku sei thu aniu khou naumei tei pat puni the. Kumpui zaeng khou ruina pre-probiotics samei thu aniu khang kage naimei karik nunc tei ni, hei nunc tei tu gay khang mei tuang pre-probiotics cho aniu tuang diet khou tabui nai puni tha sei thu guaynow dui khiangmei ta aniu sa ding e, curd ni. Curd ta tideilou mana, chinilou mana tu khang. Khat ruina cranberry juice kummei kan gay e. Khat ruina aniu tuang chinchek khou vitamin C tei tu gayna tulou khang. Khat ruina aniu hei kummei tuang problem nai the sei thu medical attention ta seek sw zaylou khang, doctor daeng ta zayna tatlou khang. Khat ruina ta another very, very important problem, very common and prevalent problem khou salou nimei ruina pheisuai baengmei tatmei. Hei pang khou ta sei dungcna bammei pang khou thow pheisuai baengmei tatmei experience swlou makmei nai bo. Meic khat si nai kala ge, meic guayna experience sw kan de. Kummei sei thu hei hei mei tuang, mei hei tu kum sa tei prevent sw nuh bo samei khou kathai zam dalou khou, reyliangmei khou aniu tuang private area nunc tei khiumei hei kasi taanv pisik, ba taanv pisik tei khiulou o. Hei khiumei tei sabuan kummei, sarap kummei sinswlou riu. Than khang the twna aniu khiu bammei azu nai de, sabuan sinmei ni, sarap kummei sin lana mei tuang area tei khiu than khang, aniu than thingmei nunc mpeyna naina, mpeyna thanmei khou conscious swmei nunc ni hei tei kum sinswlou riu kalam thu. Hei tei detergent samei, sarap samei, sabuan samei hei aniu khang gay mak na de. Kumna thow kummei azu ruina thu hygiene wash the twna taw kan thu company kazat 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 kan pat rui ni. Kumna V wash thay mak ge, Amway tuang thay mak ge, azu pat ruina mei tuang wash the. Kumna mei tuang wash nunc tei kian aniu overuse swlou riu samei kian ai khat salou ni e. Kalam thu mei hei overuse swmei ganv khou tabui sw bo samei ganv khou aniu khou gaymei tuang karik azu tei kian swluai e na mei thu rui. Simei tuang karik phuammei tei khiu than gang the twna khiu khou ruina gaymei tuang karik azu aniu khang kage naimei tuang karik azu tei kian khiu ganv nina. Kummei sei tei thu aniu khou gaymei tuang karik nunc tei saruk rau kai ganv thu aniu khou layna pat puni. Kumpui zaeng khou ruina cautiously use lou o. Hei tei kaganv kathuicna nang rui khiumei ganv kathuic khou tei mei tei sinswlou riu samei tei kian salou ni pi tuang the. Kage nai langmei ganv khou kummei ni aniu mens tatmei ganv khou kummei khatni kage naimei ganv khou tei na sinswlou o samei salou ni pi tuang the. Kumna khat ruina aniu bu chaeng tatmei ganv khou thow kummei thu jean tight, niw nimei kan hobby akhat dina masei heinamei akhat dina ni tight leggings ni puan tip tipmei numei za tei kan swlou rio, menses tatmei ganv khou thu nuhmei kam pheyban liu thu thiumei tei piulou o, bu saeng tatmei ganv khou. Khatdat ruina aniu hei, ai kan kum how e, twna pui swna lung timei thu, taw kan thu second hand tuang underwear ni, second hand tuang bra, ai quality gay the ta ni sa gayna, mpeyna sinsw gayna ni, quality gay the, ai, first hand khang suang second hand rui gay e twna aniu sinsw bammei azuh kan nai e. Please, hei tei thu khat si swlou rak nina the. Kalam thu meic kumhmei khou tei ruina mpeyna leina guangmei kan nai e. Thukliangna, heikumhmei undergarments, panty kumhmei, underwear kumhmei, second hand samei thu sinswlou rui tho samei salou ni e. Kalam thu nuhmei kam aniu undergarments nunc hei cotton phey ruina ni, langzam ruina kasiamhloumei tei sinswlou o. Kalam thu synthetic material sinswmei ganv khou aniu khou thakmei allergic swmei nunc thu synthetic material hei nuh mak ge na, allergy hei sw lana thakmei hei aniu khou pheysuai baengmei tatmei hei karik karuhna ruina tat tuang ram mak ge na, aniu khou allergic sw tatmei ganv khou aniu rui kakhuan ding thi do, thak timei thu kakhuanmei ganv khou kakhuan ta pat ding thi do, kakhuan tamei khou tei rui aniu bantin nunc khou tabui tuang karik nai bam cho aniu thu how dat mak ge na, how ti mak khou thu aniu than de twna ning e na ni. Tiki mei tuang bantin hap rap khou hei karik karuh nai bammei samei in terms of millions nai bam tuang thina mei tuang karik nunc tei introduce swlou e sei thu obviously aniu khou hei leina hei pat puni na. Kumna khat da ruina ai salou nimei, nangniw sw bam ni sw bam mani thay mak ge ke, pheysuai baengmei tatna, kadang kadang tatna meic baanv ruina kuat pat di the ta samei kan azuh nai na ni, PD khou gangmei ganv khou meic baanv ruina kum kuat kadang kadang parap de hei. Oh, that is very wrong. Mei ta khat si swlou rui tho samei salou ni e. Baanv kathin gut lana kuatmei samei swlou rio, mei ta mpeyna gay makmei tuang habit akhat re. Unhygienic practice e samei salou ni tuang the. Kumna aniu hei pum gay se gay khou sai thu, aniu sinsaek hei tusui zangchui khang kage nai the. Thingnui panui tu gaymei lo, tingthay gayna tulou o, na exercise hei sw katuplou o, pum gay khang aniu tuang overweight sw mak khang ni. Kumna pum tuang karit tei aniu chana lou khang samei, meic guayna khou kum samriatlou ni pi tuang the. Heikumhmei guay hei aniu taanv ni sai thu, aniu khou leina azuh khou rui ngak thuang nuh the. Kumna khat da ruina, tau thu aniu tuang adolescent phase tuang problem hei luai the. Gang dam khou second khou reproductive age group samei tuang problems encounter swmei nunc tei katina share swlou dat ni the. Sam thu reproductive age group samei tei thow cho sam kha tupuanna puatmei tuang kaganv ni, hei ruina 15 to 49 years hei lungc khou bammei nunc guay khang the, asei focus swlou nimei rui. Most fertile phase hei aniu khang twna pui nunc khang chaliangmei tuang kaganv, mi nowkaw nuhmei, tampi panduan nuhmei tuang age hei, gayliangmei tuang kaganv hei 25 to 29 lungc khou gayliang e. Kumna hei nunc hei, tampi panduan kan thei kaniw tuang problems encounter swmei tabui cho sam kan khou, first and foremost aniu tuang zuk khou taw hei gayna thourey kan khou thu mei tuang problem hei encounter sw hak mak tuang e ke taw kan thu mei tuang hei mpeyna encounter sw the. Fertility issue ni, na makmei tuang issue hei mpeyna encounter sw thena. Na makmei hei gandaihna mi tana ramh mak ge, taw kan thu galau galauna mi ti sini na makmei azuh nai the. Mei hei one very big problem akhat the. Khat da ruina mei tuang age group khou encounter swmei na unwanted pregnancies or unplanned pregnancies ni, aniu ruina kaganv chana khatni plan swlou makmei tuang pregnancies na, phukmei, pumh ritmei hei ti kan mpeyna encounter sw the. Khat da ruina na tii kathingmei, abortion swmei ni, aniu ruina doctor zaeng ta zih lana mizak tuang ni ramh ni kum sw khou ruina, over the counter pu ti tu the, tu lana na tii kathing khang taw kan thu doctor tuang pu na ramh mana, meic ba tuang pu azuh ni tu lana na tii kathing khang thow kummei thu, extreme exercise sw lana, pum exercise sw lana, kapit kapit na na tii kei khang na sw bammei azuh ni nai e ni. Hei ta swlou lak ni e, nuhmei kam thu, nangniw hei kummei ta kage nai sai thu, doctor daeng tat lana, pri ra sui ri, ri ra lana, tabui zaeng cho samei tei nangniw tuang hei ta ra lana, safe abortion practice tei kan follow swlou khang meic guayna khou salou ni pi tuang the. Khat da ruina mei tuang age khou encounter swmei ai kara dau khin sa kan the, zun chaeng khou karik naimei, pheysuai baengmei tatmei, khatni, thukmei khat da ruina marital bedroom issue samei ni. Niw tumei nunc, meipui nunc encounter azuh sw bam khwang e. Mei hei tabui zaeng rui cho samei ganv khou tumei kasek kumna OPD dungcna bammei ganv khou ai tumei doctor khat sw timei bi zaeng thu tumei nunc tuang problem azuh ai kingtow e na. Kummei ganv khou kaniw tuang complaint hei tabui cho samei ganv khou gaymei tumei kariumei ganv khou su lana kaniw hei kheng ngam makmei azuh ke nai na, ai ta dyspareunia khat sa na, kamei rui su timei thu kakhou hei interest mak the na, kum timei thu kaganv hei problem gang the. Ma khat dat ruina problem khat dat ruina tumei nunc hei na pualou kan ni sai thei, khatni katina ganv thay gang the thei, urge tei raw gang thena ni, kariu nimei tuang swn tei raw gang thena kum timei thu problem pat the. Samei thu gaymei thu hei tuang issue tei nai bam pi thei layna kaniw thu urge tei nai the, tumei hei urge makmei ganv khou mei tei burden swna gang thena ni, heikumhmei tuang issue azuh kan encounter sw the. Khat dat ruina bu seng khatni zei ta gaymei ni, mens ganv khou na ramh mana outside of mens kan kum zei tatmei hei, zei ta gay tatmei, ma, ta gaymei hei problem khat the, problem khat dat ruina tat raumei ni, tat rauna, bu, kaganv chana tat makmei azuh kan encounter sw the. Khat dat ruina PID khara daw ai hei nunc kaguay hei salou ngam kan the, aniu tuang na seng tuang karik naimei PID mei tuang hei tabui cho sam ganv khou thukna la khang kage nai e sam ta tabui sw tina cho sam ganv khou mei tuang karik hei na seng tuang na khou khou naimei tuang infection hei aniu zayna zauclou timei sai tei treatment swlou timei sai thu na seng phun nuh e ni, tube nunc si phun nuh e, tube phun ti ti thu obviously na thu nai dan ram khe, mei tei ruina infertility issues na pat puni the. Infertility sw sai thu bamna bammei nunc azuh na makmei nunc, na makmeipui nunc tei problem encounter swmei tei tabui cho samei nangniw thay bam kuang the. Social stigma azuh guang puni the, problem after problem pat ruina ni, kum zaeng ruina heikumhmei tuang infection hei zayna treat swlou ni ne. Khat dat problem khat dat ruina sexually transmitted disease kan sa kan the. Khat dat ruina ai emphasize sw nimei thu pelvic organ prolapse samei. Niwpui nunc, na puanmei nunc, normal puatmei nunc hei experience sw kuang e, hei thay gay khwang de, dungcna bammei kaguay. Na puatmei ganv khou sangna sang ning thela niw thu ni, sang pat khang sang thena, namphu namphu sangmei kan nai thena, heipui hei normal puan nunc tu ram mak ge tw sa ti sini, puan ni dei, normal puan kan ni dei twna. Niw hospital khou gangmei ganv khou heipui hei normal puan si puni dei tw sa ti thei, aniu ho normal puan kan ni dei twna tahan datmei azuh khe niw encounter sw dina. Kumna, thow thow deng thu cho tat lana, gayna normal puan the, doctor pui ruina normal puan nunc tu ram mak ge salou tuang hei, akai thu puan dei na sa bammei kan sw nai na ni. Hei ta nangniw ta blame sw tu ram mak ge, kaniw thay tang ti mak nai na, hei tei tabui cho samei. Namphu namphu puanmei ganv khou aniu tuang muscles nunc, aniu tuang na seng nunc tei, naina bammei muscles nunc tei tear sw gay pun the, kek pat puni the, kek patmei nana lu pat lana, na khou zaumei samei tuang problem hei azuh encounter sw khang e, nai gay khang e, na khou zau twmei thu na khou tei aniu, na khat thuang seng tei rui pat the ni. Heikumhmei tuang thuang seng tei pat kan ni sai thu lifelong problem di the hei ta. Kasian sw puni the, kakhang general illness samei tei guang puni thena, kabung sum hei nang, kakhang gay zat dan tu ram khe, kakhang problem nai de ke tumei aniu ho kheng tan timei thu, kakai kaikhun tuang problem, burdens kaguay tei phungc timei thu, heikumhmei problem tei khat sini share sw dam mak khe na. Samei thu, mei tuang problem tei ruina aniu khou bedridden ti sw ti makmei thu, aniu thei nimei tuang ramh mak timei thu, aniu hei kakam thena, aniu rana phungc nuhmei kam phungc thena, last khou phungc ngam mak khe twmei ganv khou na rui phungc duak para ra bina ni ke. General ill health samei hei mei hei, mpeyna experience sw tuang the, na khou zaumei nunc tei ni, na khou zaumei na ramh mana thow kummei azuh thu, zwn kheng ngam makmei, ba kheng ngam makmei azuh pat tuang the hei a. Public khou tat lana nui da nuh makmei, nuilou khoulou ti tei karana zwn pat, ba pat ni. Heikumhmei experience sw bammei azuh nai khang e. Hei tei, ai rui salou nimei thu, doctor nunc tatna zauhmei ganv khou, kinglou o, nangniw khang gayna sa, nangniw khang gay khang rui sa tuang e. Ma khat dat ruina gynecological malignancy, hei lungc khou, na khou tuang cancer ni, khatni na khou seng tuang kamun tuang cancer, hei nunc ti kan mpeyna common swmei tuang problem khat the, khat dat ruina breast cancer ni. Hei aniu meic guayna rui thay bam khwang e, mei tuang age group khou common swmei tuang problem nunc thi de. Khat dat ruina Tau thu, aniu meicpui nunc tuang lam khou kaphian bammei zaeng khou ruina, pregnancy and its compasses khou guang dat ni the, na phungmei ganv khou, pumh ritmei ganv khou, tabui sui the gay puni bo, samei tei hei kumna katinna kaphiatlou ni e, nangniw king ryanra the twna na khatlou rio. Hei hei aniu khang kage nai pi zaeng khou ruina hei salou ni pi tuang the, awareness hei aniu khang mpeyna kage nai na mei hei. Na, aniu hei, meicpui akhat hei, meicpui riau thay mak ge, na gayna puan gangmei nunc thay mak ge, phungc gangmei nunc thay mak ge, mei hei mpeyna kage nai de, kinglou o. Na hei phungc kan the, pumh hei rit kan the, twna pui akhat hei pumh rit kan the, sai sai thu. Check up tatlou khang nangniw duan swlou o, samei tei salou ni pi tuang the. Kumna, kalam thu tabui cho samei ganv khou, aniu rui kan chu e ni, aniu pupouc ganv khou ruina sa gangmei hei. Ntumei kapumh rit kan ti thu, thei chengkhek de, twna samei tei. Chu khwang de ni. Chu ni chu ma. Kum sa mana. Sai ni. Thei chengkhek e sai na. Kummei sai thu, aniu cheksin makmei tabui zaeng rui cho, samei hei, pui nunc khou thalou ni e. Cheksin nina de, mpeyna cheksin nina de. Yes, chum de, pumh ritmei thu normal process de ni, ntumei khang thu, hei ta, ravpui ramdam, hei ta, phungc nina de. Kummei cho tiki phungcmei ganv khou, aniu rui care take sw mana, aniu de khe khe na lungc bam nuh mak ge na. Kalam thu hei thei chengkhek akhat ruina ni, kum zaeng khou ruina check up ta suina tatlou khang meic guayna khou zaeng huay pi tuang the. Na aniu kandih khou thu lungcsimei gay twpui zaeng khou rui, aniu taanv huay gay twpui zaeng khou rui, kaling thu, na hei phungc kan the, pumh hei rit kan the, tei bu pum check up tat ni tuang e, tiki thu, aniu hei mei tei guang tang lak nimei tuang azuh nai twpui zaeng khou ruina, WHO, World Health Organization ruina, at least, check up hei tatliang kathumhlou o, ta sai na. Mei, tabui cho sam ka, reyliangmei tuang check up hei adau tat khang cho twmei ganv khou. Tumei hei, bu chaeng thing ka the, riap ka the, samei thay parapmei ganv khou, reyliangmei tuang check up tatlou nina the. Kaneimei khou, bu padeih khou ruina, bu chanei lungc khou tat guatlou o. Kumna kathumhmei khou ruina, bu chanei khou ruina sakiu, puan nimei ganv khou ni, puan zay nimei ganv khou, khat rak tatlou da ro. Kummei sai tei thu, nangniw khou naimei tuang problems, nangniw khou puan nimei ganv khou, tabui sw puni bo, tabui kage nai puni bo, samei tei, way ahead, kaganv tang mak khou rui, complication pat mak khou ruina, detect sw lana, mei, nangniw theinuhmei tuang bam azuh khou rui, theinuhmei tuang condition khou rui, ngak thuaklou nuh na de. Kum zaeng khou ruina. Mei tei swlou o, samei meic guay khou samran ni pi tuang the, kumna pregnancy hei, normal pregnancy samei khat nai e, high risk pregnancy samei khat nai e. Normal pregnancy thu kakhou problem baihmei khat si makna, pui kan na kan gayna, kumna, complication makna tatmei ti the. Na high risk pregnancy rui tabui cho samei ganv khou. Na phungmei ganv khou tau, thaurey khou, aniu pupouc ganv khou, heikumhmei problem encounter sw cho sw mak cho thay mak khe tiki. Sw bam khwang dei ki thay ti makna the ki tau tuang zu khou thu mei mpeyna common sw the, high risk pregnancy samei thu, mei tuang, baihbaihmei tuang, na phungmei na ramh mana, kakhou problem azuh patmei ni, na phungmei ganv khou, specific swna patmei tuang problem kasek nai na. Number one, na phungmei ganv khou BP kauh kumei ni. Heikumhmei nunc tei cheksinlou ni ni the, na phungmei ganv khou sugar kauh kumei, na phungmei ganv khou zei raumei, thaurey khou operation swlou kamei nunc, na tei thiam lana puatmei nunc, thow kummei zei kaganv ruina O positive, kanow ruina O negative, thow kummei ruina na pungu hangchuang gayna puatmei nunc, thow kummei ruina na kanei kathumh, mei na phungc mak hu khou kathinglou kamei nunc, thow kummei na bu tang sine, theina kapui bunglungc khou theina puan patmei nunc, thow kummei congenital defect samei thu, suai samna puan patmei, kaphay kabaanc kamik tiatna puan patmei nunc, thow kummei heart problem naimei, ni psychiatric problem naimei, thyroid problem naimei, theilatmei leina naimei, ni hepatitis kummei naimei, khatni, thaurey khou operation swlou kummei, na khou khou kabut naina laganlou kummei kummei, ni thow kummei na puatmei ganv khou, se, zun ba tuang chaeng tei khatni thuang le, aniu bamei tuang chaeng tei phou lam lana, kek lam lana, huilou taimei nunc kummei nunc tei, hei nunc tei, aniu next pregnancy khou thu aniu cheksinlou khang kage nai e samei tei, zaucsuina zauclou khang kage nai e samei tei salou ni pi tuang the, khat dat ruina luai zai puni de. Na pregnancy hei gayna takei khou sai tei aniu tabui sw khang tha sai ti thu regular ANC ni check up ta suina tatloumei, kaneimei khou chinchek aniu tu suina tu khang, tumei zangmei tu suina tu khang, zip suina ziplou khang, pregnant woman hei ni nuhmei kam in a day minimum of 8 hours ziplou ni nai da, zip suina ziplou ni nai. Zip sui timei sa thei, chinchek tu sui timei sa thei, ai crowd dau mention sw kai kamei, BP ka kumei, diabetes guangmei, hei nunc ni stress induce na, heikum pi zaeng khou hei nunc ti pat nuh e. Kumna khat rina niu iron, calcium, folic acid tumei hei mpeyna kage nai e. Ai rui sw e, kumna mei a misconception akhat re. Iron calcium tu dai ta than ni sa the. Tu mak ge, anei rina iron calcium tu sa na dai na, na puan si puna tu riu sana, samei kem mpeyna nai na. Sa khang e ni. Hei ta mpeyna laymei tuang khat re. Iron calcium tu tina na dai e, na puan si e, samei tuang khat si mak ge. Tiki iron calcium hei mpeyna kage nai e, na phungpui nunc khou tulou o, tu suina tulou o. Kalam thu, mei hei, aniu khou, iron rina aniu khou zei hei timbu e, calcium rina aniu khou, pui khang na ram mak ge na hei na khang kan mpeyna kage naimei tuang puat rina ni, calcium ta rina na nunc tuang rou ruh khou ram khou development khang mpeyna kage naimei tuang puat re. Ma khat rina tetanus injection hei kanei ra kaplou khang, ma khat rina institution khou delivery swlou khang ni, nuhmei kam thu hospital khou doctor bammei daeng khou khatni na puan thaymei nunc daeng khou puanlou khang. Kumna baihmei unwanted pregnancies prevent swmei tukum khang sai sai thu barrier methods, condom kummei sinzilou khang, hormone ni, aniu unplanned swna, aniu hei tau hei na phungzi hei gap katitna lou ni hei sai si thu, heikummei nunc na sinsw khang the, hormone pills ni, copper T kummei, nunc tei sinswlou khang the, ma tau luai zai the, khat next khou breast cancer khatni aniu tuang gynae tuang cancer nunc nai tukumhmei sai ta prevent sw nuh bo sai ti thu, number one, aniu zaengna madam kan sa da puni ki, na, pui kansaeng nunc thu na tinouh makmei nunc nai na ni. Hei ti sw nuh mak ge, exclusive breastfeeding samei hei breast cancer prevent sw e, niw thay ni thay mak hei a. Mei hei mpeyna gaymei tuang practice akhat re, na ta, tinouhmei ni, hei tinouh sw, tinouhlou, khat rina breast self examination samei, at least bu khou khatlak khatlakna thu aniu check swlou ni de sa e, aniu tuang now tei ni, doctor daeng ta tang tan mak sini, aniu rana examine swlou khang, aniu self examine sw khang, aniu ma'am ruina kan zaengna dinclou dat puni hei ta, kumna ki any problem nai sai thu, tazaina, na khatmei ta, na khat khang, zauc pa khang. Hei tang ha, next khou skip sw datlou khou, gang datmei ruina, busaeng liapmei ganv ni, hei ganv khou problem encounter swmei ta kasek ta katina dinclou ni e, meipui nunc, busaeng tiriap gang puni the, tingkum rikdeina pung bu ku kan the, sai the, kabam kazi thay mana, hum luak luak ni, saeng thaumei nai ni, kum sa te, taran dui puni khou pa zipnuh makmei tuang problem encounter sw the, mood swings encounter sw pun the, bu tei katup guangna ni, heikummei nunc tei guangmei ganv khou aniu thu tabui sw tina sw ni ta aniu pakhat thau na ni, tabui sw tina sw ni twna, hei ta normal process de, hei ta, perimenopause problem azuh tei encounter sw bam tuang e. Kumna mei hei, niw hei busaeng liap ka the samei tukum ti thay khang cho samei ganv khou 12 consecutive months ni bu ruhna kanei bu khat sini mens guang dat mak khe. Tisi thu tingkum rikdei hian ku kamei, rikdeina pung bu hian ku kamei nunc tei busaeng ruhna kanei bu hei guang dat mak khe sa thu hei ta rui dinhmei thu nang hei kara pei kei the, busaeng liap the ta dinh tuang thi de. Hei tang, hei lungc khou problem encounter swmei nunc kumna ai salou ngam kan the gay thu. Ti thu, mei tuang problem nunc hei tukumna niw encounter sw khou thu sai ti thu, pakhat lana niw lung ryanrana, lung gayna bam mak ge tiki mei hei tukumhmei sa the niw tackle sw nuh bo sai thu, tu chui zam chui khang, chinchek tu chuina tu khang, calcium supplement sw khang ni. protein tuang saruk tei tu gay khang, exercise hei sw katup khang, walking tatmei, jogging swmei hei nunc tei sw thau nin the. Kumna vitamin D supplement kan swlou o. Kumna thow kummei sarup zangna bammei, thow kummei zauh zangna bammei hei nunc tei thaklou khang kalam thu mei tuang mathangc kai kan tei leina azuh hei pat nuh e. Kumna khat da ruina aniu tuang problem hei mpeyna severe sw e sa tei thu mei tei hormone replacement therapy akhat kan nai e ni, mei tei kan la, mei tei kan sw nuh e. Na tahu luai pun the. Chinchek khou aniu khang kage naimei, pills tuzihmei nunc hei. Chinchek khou tabui gay bo samei kan than nina ni kummei tuang problem encounter sw nimei khou. Kum se tu mei nunc khou tei gaymei nunc hei nuts nunc gay the, soya beans ni, soya beans samei tu aniu tuang khuichang tei ni, thay ni, aniu tu gay di ni. Khuichang khou tei kan mpeyna gaymei nai e, kumna beans nunc tei kan gay e, kumna bee khou kan gay e, bee le, busy le kanu kan, heikummei tuang symptoms nunc khou mpeyna gay da. Na, khat da ruina tingthay pang khou ruina apple ni, pomegranates, carrots, hei nunc tei gay ti da. Di thu coffee hei kan, nsek nunc khang gay sa na da. Thu mathangc khou thu luai ti so. Hei tu the, nangniw baihmei than da nimei nai sa tu ni, kum kaganv nai sa tu kum ta kei da khou. Kumna ai rui sei, take home message na sei ai rui dinclou nimei thu. Ntumei na khat ta nchamlou kan ni sa ti thu, aniu kandih ta nchamloumei le cham e ti sa e. Kum zaeng khou ruina sei tuang message ai rui sei dinclou nimei thu, gaymei nunc azuh ni bam khwang e, kumna, meicpui nunc azuh ni bam khwang e, twna thauthuay nunc azuh ni nai bam khwang e. Ai rui dinc kei kamei lungc khou nangniw khang useful swmei nai sa thu laalou o, laalouna dinc kadailou o, nangniw rana khou mei tuang message hei ganlou rio samei salou ni pi tuang the. Kumna nangniw tuang any kummei tuang problem hei encounter sw sa thu, nangniw rana tackle sw ngam makmei tuang azuh tei, zayna doctor consult swlouna, pum gay zay gay khang karam khou samei kum chamriatlouna sei luailou kan the, thuanc ku the. Kaganv laa gayloumei khang ta phutlou ri de.